Bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng đung hăng tơlơi jĭt lĕ biă, thâo lĕ rĭm tring rĭm anih kơ ană ƀuôn sang Dega ta, ta ƀuh ră anai lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi mơguah anai jing hrơi anai lĕ jing hrơi tơjuh. Anŭn lĕ jing lĕ ta ƀuh grăp mơnit mông krah hmâo mă mơ̆ng tơm dih krah hmâo pă hrơi hăng anai, hmâo kơ tơlơi rŭng răng dua boh čar Thái hăng čar Kur, hmâo kơ tơlơi kơsung blah, hmâo yua kơ tơlơi guai. Anŭn tơlơi guai anai hiư̆m pă ta ƀuh, hơdră. Pơ Kur kơ lĕ gah Kur, pơ Thái lĕ gah Thái. Hiư̆m kơ tơlơi hơdră, arăng hmâo dưm hơdră mơneč kơ tơlơi guai anai mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ană ƀuôn sang dua boh djuai ania anai lĕ ñu ƀu ư ôh. Anŭn tơlơi blah anai lĕ, mơ̆ng pơnah anai lĕ tơbiă mơ̆ng čar Kur. Pơnah čar Thái hlâo. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng, mơi mă tui hăng yua tơlơi pơhing čar Thái rŏ ruai tơwơ̆t mơ̆ng video mơi ƀuh. Anŭn hrơi anai mơi hmâo tơm tăt tui ta ƀuh mơ̆ng anai pơanăp lĕ ñu lŏn ala dua gah anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng tah, kơnơ̆ng či nao hăng tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi blah ngă. Anŭn yơh, ih ƀuh laih mơ̆ng truyền thông hơnai lĕ, arăng đung đĭ mơ̆ng trang mạng gah kơ čar Thái, ƀôdah gah anih Cambodia. Ñu dŭ ană ƀuôn sang, brơi ană ƀuôn sang đuaĭ hĭ mơ̆ng kơnuk anih kơ tơlơi arăng blah ngă mơ̆ng kiăm biên giới anŭn. Yua dah kơt lĕ. Anai ñu kơ tơlơi anai hlâo tơlơi ñu blah prŏng yơh. Jing hrơi anai mơ̆, jing tlam tơm brơi, hrơi tơm brơi. Jing lĕ lơ 26. Hmâo kơnuk kơna ƀing čar Thái kiăng trŭn hĭ siam gru Cambodia ƀơi anih čar Thái Lan. Ƀu brơi dŏ hơdip ƀu kiăng tơlơi ƀơ̆ng tơdah. Anŭn mơi brơi hmâo sa video biă, brơi ană ƀuôn sang ta lăng, ƀuh tơlơi rup ƀơi tlôn anai. Čar Thái trŭn hĭ, ƀu kiăng mŭt tơma, ƀu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng hăng čar Kur năng ôh, Campuchia năng tah, yua dah tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơanăp, kơ tơlơi sung blah prŏng, mơ̆ng anai pơanăp, kơ tơlơi ană ƀuôn sang sem lăng. Anŭn mơi brơi sem lăng biă mơnit tơlơi biă, tơlơi siam gru ƀơi tlôn anai. Rồi à? Anŭn anai. Lăng rup ƀơi tlôn anai, trŭn hĭ siam gru, ƀu kiăng mŭt tơma, tơlơi kah đuaĭ anăm yơh. Kơ tơpul Campuchia, dŏ lŏn čar ñu pô. Wơ̆t kơ mơnuih ƀuôn sang čar Campuchia, dŏ pơ Thái anai mơsĕ mơ̆, ñu hiư̆m pă. Tui ĕp lăng laih dơ̆ng mă biă glĕ hĭ mơnuih lŏn čar Campuchia, ƀu dưi dŏ lŏn čar Thái ôh. Anŭn ta ƀuh đưm đă ră hlâo yua kơt lĕ. Tơ hmâo guai, guai anai ƀu djơ̆ prŏng anai mơ̆ng hlâo mơ̆ng thŭn 2004 dih laih. Samơ̆ thŭn 2004 anŭn lĕ, lĕ čuh lŏm anai rai dua boh djuai ania lăm ak lă laih. Samơ̆ truh thŭn 2025 anai. Hiư̆m pă ta ƀuh, ñu pơiă kơ lĕ dơ̆ng hăng tơlơi ƀu čô ƀu tŭ ư. Čô ƀu tŭ ư, čô lĕ guai čô, čô lĕ guai čô. Anŭn ta ƀuh ƀơi anŭn hơget tŭ yua. Tơ mơnuih ană ƀuôn sang djai, ƀing ling kahan djai yua lĕ. Kơ tơlơi guai anai. Anŭn ƀă. Tui hăng ta ƀuh, ră anai lĕ dah blah prŏng mơ̆ng anai pơanăp yua lu ană ƀuôn sang plơi pla tơña kơ ruă rơwe. Pơ tơdah arăng Thái anai blah hăng čar Kur hlơi kơtang. Hlơi hmâo tơlơi dưi. Tơdah dưi Thái hiư̆m pă lŏn čar Kur ñu jing. Tui kơ ruă rơwe kơ mơi ƀuh mĕt wa, tơlơi dưi, tơlơi kiaŏ tui, tơlơi mơdrŏng sah, tơlơi hiện đại tui tơl lĕ, tui kơ mơi ta sem lăng ta ih ƀuh kơ mơi thâo mơ̆. Lŏn čar Thái anai lĕ ñu, mơnuih ñu lu, sa dua dơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ñu đĭ piar lu. Laih dơ̆ng ñu lĕ čar Thái anai ñu hmâo đồng minh kơ Mỹ. Tui ih lăng gah thông tin Reuters hiư̆m pă, Tổng thống Donald Trump ñu lĕ pô hlơi blah kơsung blah ñu yŏng đồng minh ñu pô. Ñu djru ling kahan kơ ñu brơi djru kơ čar Thái anai. Ih ƀuh. Yua anŭn mă mơ̆ng hrơi tơm brơi truh hrơi anai jing hrơi tơjuh ta ƀuh laih kơ tơlơi teh tâo, ling kahan, laih dơ̆ng teh stang, teh anăt, teh prŏng, lu ling kahan dŏ pơdlĕ djăp djang tăm yơh. Ñu kơsung ñu blah ƀơi anih thủ đô Phnom Penh tăm, ƀơi rŭk prŏng tăm yơh. Ñu blah anai. Anŭn tổ chức ñu yap kơ pul mă bruă thủ tướng Lê Hun Manet, laih dơ̆ng Hun Sen, laih dơ̆ng Bộ Ngoại giao ñu. Iâu tơpul mă bruă Liên Quốc kiăng tơdu glĕ hĭ, anăm brơi ngă hlơr kơ tơlơi dua djuai ania ôh. Ih mơ̆. Yua anŭn yua hơget lĕ tơdah mơ̆ yua mơ̆ng hlâo yua hơget lĕ ñu ƀu pô thủ tướng Thái anai nao laih kơ tơlơi đàm phán kiăng dua gah djuai ania lĕ, kơ tơlơi hơdip mơak mơai, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng anai rai đôč. Hiư̆m pă Hun Sen ñu mă kơ tơlơi jĕt lĕ, tơlơi ruă ruê anŭn đăng đĭ amăng trang mạng xã hội, lĕ arăng thâo kơ bruă anŭn arăng ană ƀôn sang Thái kiăng đính chỉ hĭ tơlơi bruă mă Thủ tướng Thái anai, ih ƀuh. Samơ̆ tui kâo ƀuh ră anai lĕ Thủ tướng Thái lĕ ñu hiăp dua gah djuai ania lĕ kiăng mơak đôč ƀu hmâo kiăng pơhil ôh. Tơlơi hiăp hăng tơlơi čuh lŏm đôč. Samơ̆ Hun Sen tăm ñu yua hăng tơlơi rơ̆k rơ̆i jing mă mơ̆ng yua ñu ƀuh tơkai kơjăp kơ ñu Trung Quốc. Rơ̆k rơ̆i jing đăng đĭ trang mạng xã hội tơlơi čuh lŏm rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Hun Sen dơ̆ng. Yua anŭn mơnuih čar Thái anai lĕ arăng tơlơi trong sa arăng. Tơlơi găl arăng ƀu huĭ kơ tơlơi anŭn ôh či. Anŭn yua hăng tơlơi arăng kiăng ngă anŭn yơh. Jing ană ƀôn sang Thái anai ur krao tơm rơbăn pô kơ mơnuih. Ur krao kiăng đính chỉ tơi hĭ bruă thủ tướng. Kơ tơlơi anai pơhiăp hăng Hun Sen anŭn. Ih ƀuh. Tŏ mơnuih yơh kơ tơlơi ñu rŭng mơ̆n ƀă. Laih dơ̆ng kơ bruă ta ƀuh hiư̆m ƀơi. Tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tui Hun Sen. Ta ƀuh hlơi đồng minh kơ ñu. Hơčâo kơ Trung Quốc kơ đồng minh ñu, dah kiăng pơtlon dah Nga, ƀôdah Triều Tiên, đồng minh kơ ñu. Pơ ñu Hun Sen hiăp mơ̆, ñu lĕ tơdah Thái kiăng sung blah kơ ñu kơtang tăm ñu pă. Ñu či iâu Việt Nam, yua dah Việt Nam đồng minh kơ ñu hlâo laih. Tơlơi ayŏng adơi, hăng amĭ ama đôč ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă phản ánh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ kơ mơi ƀu djơ̆ ayŏng adơi hăng Campuchia ôh. Mơi ayŏng adơi kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng anai rai đôč, tơlơi blah ngă lĕ mơi ƀu hmâo, mơi kiăng nao tơlơi hòa bình đôč, ƀu hmâo tơlơi blah ngă. Pơčŭt pô dih, pơčŭt pô đe ôh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi mơ̆n ta ƀuh Hun Sen hăng Việt Nam hiư̆m pă ñu jing. Hiư̆m pă ñu jing lĕ kơ tơlơi ƀuh hơdră anai. Yua tui anŭn yơh kơ abih bang bruă Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, tui kơ phrâo hmâo dlăng, phrâo hrơi tơm brơi mơ̆ tlam. Jing ƀuh kơ lĕ, quân sự Việt Nam prăp met kơ ling kơhan, hiư̆m pă ñu tuyên bố. Quân đội Việt Nam, ñu lĕ tơdah hmâo sa sar boh phao mơ̆ng Campuchia, pơr nao anih Việt Nam. Ƀu hmâo pha reo Việt Nam hăng Campuchia khiêu khích Việt Nam kiăng blah ñu lĕ. Lĕ mơi sẵn sàng kiă kriê. Hơnai hmâo 5000 ling kơhan. Mă mơ̆ng Việt Nam mơ̆ nao anih giăm biên giới Việt Nam và Campuchia. Tơdah Campuchia ñu lĕ boh phao, tơdloh nao ƀă ñu, ñu či ngă yơh. Ƀu khiêu chiến ñu lĕ. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m ƀơi. Yua kơ Việt Nam ñu rŭng răng kơ Campuchia. Campuchia lĕ ñu ƀu hmâo bruă hăng tơ ñu anŭn yơh ta ƀuh anai yơh. Samơ̆ mơ̆ng anai ñu ngă. Campuchia lĕ hmâo bruă hăng Thái đôč. Samơ̆ yua kơ ñu prăp met ling kơhan, lĕ nao dŏ ƀơi guai Campuchia hăng Việt Nam, guai biên giới cột mốc tih. Tơdah hmâo bruă lĕ rŭng ñu či blah Campuchia mơ̆ ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh ñu hiăp, hiư̆m mă, hiăp ƀlŏr, hiăp biă ta ƀu ka ƀu thâo ta kơsem dlăng hơdră kơ Việt Nam. Mơ̆ng anai pơ anăp. Lĕ tơdah Thái blah. Mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi rŭng blah kơ Thái, Thái blah kơ Campuchia. Pơ Việt Nam hiư̆m pă ñu lĕ ñu nao. Hlơi ñu kiăng blah. Tui ta ƀuh Hun Sen lĕ hơnai lĕ ñu đứng vững tăm yơh ñu tuyên bố tăm. Tơdah kơ Thái blah kơ ñu, ñu sẵn sàng ñu lĕ. Ñu či hrui tơm đồng minh tơ ñu, đồng minh tơ ñu ñu lĕ Trung Quốc anai. Ñu mơ̆ lĕ Trung Quốc, Trung Quốc thâo lĕ tŭ ƀơi lăm čar ñu lĕ. Ñu Trung Quốc thuê lŏn anŭn ñu iâu khu tự trị anai lĕ. Lĕ tơm kơ khu quân sự Trung Quốc hmâo lĕ ƀơi anih Campuchia. Ƀing anŭn tăm yơh ñu thâo klă Trung Quốc ƀơi anŭn tăm yơh kơ tơlơi prăp met sung blah dŏ djuai ania lĕ kiăng pơkơdơ̆ng hăng lŏn čar Thái. Pơ ñu lĕ ñu ƀuh ngă gah Trung Quốc kăn nao, lĕ kơ gah Việt Nam lĕ gah Campuchia ñu kăn nao, ñu kiă kriê čar kual ñu čar yơh, ñu nao kiăng nao hòa bình. Pơ tơdah ñu kiăng nao hòa bình yua kơ ñu nao kiă kriê guai ñu lĕ, ta ƀuh. Ƀu anŭn ta ƀuh ñu rŭng, kơ tăt jơt minh Yuan biă mơ̆ yơh. Anŭn yơh tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi met wa khua ƀôn sang, ta ƀuh leh. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi rŭng răng. Mơ̆ng Thái ñu blah Campuchia, leh Campuchia ƀu pĭt tơpă. Mơ̆ng anŭn liên quan truh Việt Nam. Anŭn yơh Việt Nam ñu thâo mơ̆ng kơ chiến thuật anai lĕ, ñu pơgang lŏn čar ñu hlâo. Ñu pơgang đôč mơ̆ arăng blah anŭn hiư̆m pă. Trung Quốc lĕ ƀơi anŭn Trung Quốc bàn đạp kơ gah anih Đông Nam Á, bàn đạp kơ ñu, Trung Quốc lĕ bàn đạp ƀơi anih Campuchia anŭn. Samơ̆ có thể Trung Quốc tui mơ̆ pơkơdơ̆ng hăng Mỹ. Yua dah Thái anai lĕ ñu đồng minh kơ Mỹ. Tui ih hmư̆ leh, dah ih dlăng kơ thông tin thế giới anai ƀuh, Tổng thống Trump ñu tuyên bố. Ƀơi anih dua ƀơi čŏk kơ tơlơi yơh tlê anŭn, dah pô hlơi kiăng ngă đồng minh kơ ñu, ñu či djru, leh ñu tuh ling kơhan ƀơi anih anŭn. gum gôp lĕ kơdơ̆ng lĕ lŏn čar pơ anai hiam klă. Tui dân số Thái hăng dân số Campuchia ta ƀuh, dân số Thái lu. 60% ƀĕ. Pơ Campuchia chỉ có 30, 40% dân số mơnuih, ih ƀuh yơh. Pơ tơlơi kinh tế, thị trường, tơlơi đĭ pia ană ƀôn sang tơlơi phi ƀơ̆ng Campuchia ƀun pơmă. Hơdip hăng tơlơi hiư̆m pă tơlơi, hơdip hăng tơlơi sĭ mlia, tơlơi ngoại giao, kơ tơlơi hăng Trung Quốc, quán casino, ñu luč đĭ pia. Lĕ ană ƀôn sang tơnap tap mă hơdip đa mơ̆ng hnoh ia, đa hơdip mơ̆ng čư̆ čan lu, đa hơdip anai dih yơh. Tơnap tap mă tơlơi Campuchia. Ta ƀu thâo đĭ pia ôh. Pơ tơdah ñu pơkơdơ̆ng, dah tơlơi rŭng biă mă anai hiư̆m pă. Tui kơ mơi chẩn đoán, tơlơi blah anai lĕ chắc chắn Thái ñu dưi yơh. Kiăo tui hăng tơlơi ling kơhan, lĕ phao kơtuang, tui hiện đại sel đôč yơh. Pơ Campuchia. Campuchia lĕ tơdah ñu hmâo kơ tơlơi ling kơhan, ƀôdah phao kơtuang anai dih tơbiă mơ̆ng Trung Quốc djru tơ ñu. Yua anai jơdơ̆ng ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free pơđĭ abih bang met wa khua mơdŭn ƀôn sang khăp ing nit mông dong, mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi. Tơlơi rŭng dua put djuai ania anai, mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi hlâo dơi ñu čơblah. Hlơr tăp biă mă mơ̆ng anai pơ anăp met wa. Sem lăng tơlơi Jrai New Free pơdah kơ prê. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.